рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана оха беркате хазачу дийнахь Делан къинхетамца вай дуьххьара хьажой арабовлуш хьалхара рейс ю. Хьажал бохуш дерг иза доккха Ӏибадат ду, ислам дин шена тӀедоьгӀначу пхи рукнех цхьа рукн ю. Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, массо а хенахь вай махкара дукха хаза хьажой дӀа а боьлху, хьажал а до, Ӏибадат а до, доьӀанаш а до, хьан цӀа а боху. Веза хилла волчу Дала даимана и неӀарш йиллина йитойла вай. Веза хилла волчу Дала массеран Ӏамал, Ӏибадат, хьажал, Ӏумрат, зераташ къобал дойла Дала. ТӀаккха массо а хенахь вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, Дала Ӏалаш войла иза, вай мехкадас, вай мехканана Аймани-Хьаьжас, цара бусалбанех дог ма-хьастара, кху шарахь иштта хьажал дина боцуш болу мискачу наха, гӀийлачу нахах цхьа кема, 200 герга саг хьаьжин цӀа бохуьйтуш бу. Оцу веза хилла волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца царна къобал сагӀа дойла, тӀебогӀуш болу массо а бала, сингаттам, гӀайгӀа, лазар, питана буха а тухуш, тӀебеанарг дӀа а ойбуш, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, цуьнан доьзал, цӀеноьхло берриш а, вай мохк, вай дерриш а Ӏалаш а деш, Дала къобал сагӀа дойла. И нах хьаьжцӀа цӀа бахча, оцу наха мел деш долу Ӏибадат, массо а мел а, уьш бахийтина хилла болуш болчу вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а, вай мехканана Аймани-Хьаьжина а цунах мел хир бу цхьа а шеко йоцуш. Дукха чӀогӀа хазахеташ воьдуш ву, Дала ваха лууш вара. Тхо цига дахийтарна Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда. Эр дара ас иштта, Аймани Нисиевна, Дела реза хуьлда. Дала шаьш лелачух беркат дойла. Вай хьаьжин цӀа даха арадевлла а ду, валлахӀи, чӀогӀа хаза а хета, даккхий деш ду. Дуьххьара йоьдуш а ю со, Дела реза хила ала луур дара вай мехкда Рамзан-Хьаьжина а, цуьнан нана Аймани-Хьаьжина а. Дела реза хила царна, Дала диканца бекхам бойла, Дала мукъалахь царна доӀанаш дийр ду-кх вай. ХьаьжцӀа яха лууш чӀогӀа дукха хан яра сан, масийтта шо а дара цига яха лууш. Аьтту ца болуш Ӏийнера, таро ца хуьлуш Ӏийнера, бакъдерг хӀунда ца дийца. АллахӀ Дела реза хуьлда, кху шарахь иштта фондо йохуьйтуш со. Йоьдуш чӀогӀа хаза а хета, яха чӀогӀа лууш а яра. АллахӀ Дела реза хуьлда, веза боккха Дела, тхо дохуьйтучарна. Доккха хазахетар ду-кх, Дела реза хуьлда цу Рамзан-Хьаьжина, цуьнан нана Аймани-Хьаьжина. Дела реза хуьлда вай паччахьна, вай муфтина, массарна Дела реза хуьлда. Хьалха болу хаза руководительш бу, дӀадахалехь массо а Ӏама а дина, кечдина. Иштта дӀа новкъа догӀуш ду-кх тхо, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда.